musisi beband jazz meninggal dunia. Beben Supendi Mulyana atau yang lebih dikenal dengan nama Beben Jazz meninggal dunia pada Senin 5 Juli 2021 pukul 6 WIB. Kabar itu disampaikan oleh Carolina Augustine Kamari atau Ina Kamari yang merupakan mantan personel Dewi Dewi dan istri dari Beben. Dalam unggahannya, ia mengungkapkan bahwa mendiang Beben berarti lebih dari sekedar suami. Ia juga guru baginya. Ina Kamari juga memberikan pesan untuk anaknya agar tegar setelah kehilangan sang ayah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami kembali. Ina membuka unggahannya. Dilihat detik.com pada Senin 5 Juli. Selamat jalan kekasihku, cintaku, suamiku, guruku. Om Ed Bebenjas, insya Allah kita bertemu di kehidupan selanjutnya. Kau selalu hidup dalam hatiku selamanya, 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 tulis Ina. Di hari ini jam 6, anakku Ben Sebastian menjadi anak yatim di usia 12 tahun. Ben anakku, insya Allah kau bisa jadi anak yang soleh, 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 kuat, tegar, dan terus belajar ilmu Allah, sambung Ina. Ina Kamari juga mengungkapkan harapannya agar sang anak dapat melanjutkan kebaikan yang telah dilakukan ayahnya selama ini. Lanjutkan amalan dan kebaikan ayahmu kepada umat. Bismillah, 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 ungkapnya lagi. Berita duka cita itu juga dibagikan oleh penyanyi dan pembawa acara Dik Doang, yang merupakan adik dari mendiang. Innalillahi. Selamat jalan kakakku, Beben Supendi Mulyana. Semoga husnul khotimah. Doakan, doakan, doakan. Al-Fatihah. Tulis Dik Doang dalam sebuah unggahan di Instagramnya. Sebelumnya Ina Kamari di Instagramnya kerap membagikan kabar terkini mengenai kesehatan suaminya. Kemarin Minggu 5 Juli, Ina Kamari mengucapkan terima kasih pada dokter dan tenaga medis yang menangani suaminya. Dirinya juga mengatakan saturasi oksigen suaminya masih naik turun, tetapi ia optimis suaminya dapat pulih. Semasa hidupnya, Beben Jazz dikenal sebagai musisi yang ikut mendirikan komunitas jazz Kemayoran. Tell me that you love me, even if it's fake.